Witam, ja jestem Tomasz, a przed nami Dell Inspiron 1120. Dostałem go jakiś czas temu, gdyż padł mu system i trzeba było wykopiować ważne dane. Jak spojrzymy na jego spód, widać, że jest tylko jedna klapka serwisowa, dosyć wąska i mała i pod nią znajduje się pamięć RAM. Dostęp do niej jest banalny, wystarczy odkręcić jedną tylko śrubkę, jak tu widzimy, i tu są dwa sloty. Ale pytanie, jak dostać się do dysku? No niestety nie ma drugiej klapki serwisowej i należy odkręcić te trzy śrubki. Jak już odkręcimy te trzy śruby, będziemy musieli postawić laptopa we właściwej pozycji i ujrzymy, że klawiatura nam się uniesie, gdyż te trzy śrubki są przykręcone bezpośrednio do klawiatury. Jeszcze odkręcimy drugą i trzecią. Po odkręceniu jeszcze trzeciej, ostatniej śrubki wyjmiemy naszą baterię, gdyż nie powinno się grzebać w sprzęcie, który jest pod napięciem, i przejdziemy do klawiatury. Jak widzimy, klawiatura już nam się uniosła, wystarczy ją troszkę podważyć do góry i przesunąć w kierunku ekranu i nam ładnie wyjdzie. Jak widzimy, po prawej stronie mamy już nasz dysk. Jest on przykręcony dwoma śrubkami, wystarczy je odkręcić i już możemy go wyjąć. Jeszcze druga została. Po ich odkręceniu wystarczy tylko pociągnąć za tę właśnie plastikową część, przesunąć w prawo i już dysk mamy wyjęty. Dzięki.